Ufaq izninle bir tamamlama yapmaq istiyorum. Birincisi Romence konusu. Burada ilginçlik şu. Mesela içimizde sürgünü yaşamış, 18 Mayıs 1944 sürgünü yaşamış iki tane değerli insanımız var. Kırım'ın halk sanatçısı Rüstem Mehmet ve Gülzar ablam burada. 18 Mayıs 1944 sürgünü esnasında, bakın 1783'ten 1944'e kadar geçen zamanı düşünelim. Bu kadar zaman Rus esareti altında yaşamış olmalarına rağmen Kırım'da, özellikle köylerde bir kelime bile Rusça bilmeyen insanlar var. Bakın Rus bayrağı altında yaşıyorsunuz, Rus egemenliği altında yaşıyorsunuz ama Rus'un dilini kabul etmiyorsunuz. Ki en büyük sıkıntıyı da o sürgün esnasında vagonlarda Rus askerlerinin onlara verdikleri talimatları anlamadıkları için ne yapacaklarını bilmeyen insanlar dolu. Romanya'da ise tam tersi. Romanya'da yaşayan, Romanya'ya gelip yerleşen, geçici süre veya şu anda hala orada yaşayanlar dahil olmak üzere Romanya'daki devlet sistemine adapte olmuşlar. Bundaki en büyük etken ise İsmail Gaspralı'nın başlatmış olduğu ceditçilik hareketi, aydınlanma hareketi. Bu aydınlanma hareketi özellikle Romanya, hatta Osmanlı topraklarında, hatta başta Selanik olmak üzere Osmanlı coğrafyasında bile çok büyük bir etki yaratmış durumda. O yüzden oralarda yaşayan insanlar oraların dillerini öğrenmeyi tercih ediyorlar. Ama Kırım'da öğrenmeyi tercih etmiyor. Diyor ki Kırım benim vatanım, ben işgalcinin işgal ettiği ve bir gün gideceği vatanımda yaşıyorum ve kendi dilimi konuşacağım. Bu çok önemli. Bir de biraz önce bahsederken Osmanlı'daki özellikle milliyetçilik hareketinin gelişmesiyle ilgili İbrahim Temo, bir Arnavut asıllı, fakat İttihat ve Terakki'nin kurucularından. İttihat ve Terakki'nin kurucularından olmasına rağmen Romanya'ya gidiyor, Mecidiye'de yıllarca bizim oradaki Kırım Tatar nüfusunun arasında kalıyor ve Türk milliyetçi çalışmalarını yürütüyor orada. Bu da oradaki aydınlanma hareketini özellikle yürüten konulardan birisi. Bir de şeyden bahsetmiştin, Türkiye'deki dernekçilik ve gelişememesiyle ilgili. Burada Eskişehir'de bir sıkıntımız var bizim. Aslında Eskişehir'de çok daha iyi durumdayız. Mesela 1915'te Eskişehir'de Kurultay diye bir gazete çıkıyor. Kurultay diye bir gazete çıkıyor ve bu gazeteyi çıkartan Mutalıp Caddesi'nde, Mutalıp Caddesi üzerinde bulunan Kırım Tatar Cemiyeti Hayriyesi. Derneğin tam adı bu. 1915'te. Eskişehir'de böyle bir hareket var. Bu hareket de İsmail Gaspıralı'nın gene başlattığı harekete istinaden yürütülen bir hareket. Fakat Kurtuluş Savaşı'ndan sonra bu hareket duruyor. Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bir ulus devlet yaratma çabasından daha çok Anadolu'da Türk coğrafyasında bir bölücülük hareketi gibi bir harekete girişmemek için yapılan durum bu. Nitekim bununla ilgili o zamanki işte Eskişehir'de gelip yerleşmiş olan Kırım Tatarlarını sevmeyen insanlar hatta bununla ilgili İstiklal Mahkemesi'nde Gök Kitap davası diye bir dava açtırıyorlar. Fakat beraat ediliyor davadan. Şimdi bunu şey yaparken, düşünürken bir konuya daha değinmeden geçemeyeceğim. O da devrimcilik mi, milliyetçilik mi meselesi. Bu konuyu biz bugünün Türkiye'sinde değerlendirecek olursak farklı noktalara çıkarız. Örneğin 1920'de Kırım'da Yeni Dünya diye bir gazete çıkıyor. Yeni Dünya gazetesini çıkartan Mustafa Suphi diye birisi. Mustafa Suphi kim diyeceksiniz? Mustafa Suphi bir Osmanlı zabiti. Rusların eline esir düşüyor. Sibirya'da esir kampında kalıyor. Kırım'a sürgün ediliyor. Türkiye Komünist Partisi'nin kurucusu bu adam. Ve Kırım'da Yeni Dünya gazetesi hala yayınına devam ediyor. Yani bugünkü bakış açısıyla biz komünizmi ya da Türkçülüğü tartışacak olursak Türkiye coğrafyasında bu işin altından kalkamayız. Ama Kırım Tatar milliyetçiliği aynı zamanda devrimci bir hareket olarak gelişti. Özellikle 1987'de Moskova'da Kızıl Meydan'da yapılan hareketle birlikte bu iş devam etti. Ama Kırım Tatar Milli Hareketi'ne geldiğimizde Kırım Tatar Milli Hareketi gerçekten çok derin bir hareket. Sadece 1917'de başlayan bir hareket değil. 1903'lerde İsmail Gaspıralı ile başlayan hatta İstanbul'daki Kırım Talebe Cemiyeti ile Vatan Hadimleri hareketiyle birlikte devam eden bir hareket. Bugün hala bu hareket devam ediyor. Son nesilden birisi de yanımızda. Değil mi Hasan abi? O zaman bir iki söz de senden alırız Milli Hareket'le ilgili. Çok sağ ol. Milli merkezimizle ilgili özellikle. Yani Milli Merkezi en son İsmail Otar abimiz bizleri çağırarak bize teslim etmişti en son şeysini. Daha doğrusu bizi çağırıp bize bu şeye yemin ettirerek, Kur'an'ımıza yemin ettirerek Kırım Milli Davası'na bu tarzda hizmet edeceğimiz için yemin etmiştik. Sonra öldü, vefat etti. Avukatı bize teslim etmişti bu belgeleri. İsmail Otar'ın belgelerini. Şu anda misafir kaldı o belgeler. Yani biz kendimizi bu şeyin son temsilcisi olarak görüyoruz. İsmail Otar'dan sonraki grup olarak belli bir kesim görüyorduk. Yani ama Kırım'ın yaşadığı şeyler 1914'ten sonra bizi tabii üzdü. Defalarca Kırım'a gidip geldi. Şimdi gidemiyoruz. Yani Rusya'nın bugünkü hareketi hiçbir şekilde Kırım Türkleri üzüyor. Üzüyor ama bu mücadeleyi devam ettiren Recep gibi, kızım gibi insanlara saygı duyuyorum, sevgi duyuyorum. Yani biz de yaşlı da olsak yanlarındayız. Sağ olsunlar, var olsunlar. İnşallah Kırım Milli meselesini zaman içinde daha iyi noktalara getireceğiz. İyi akşamlar.